Nah, jadi bila Nabi Muhammad tuh ada bila orang garing tuh sembuh. Contoh, ada seorang ibu, ini kejadian nyata terjadi. Seorang ibu ini, sidin orangnya miskin, mohon maaf. Anak sidin garing, lalu maubati anak nih kadada duitnya. Lalu sidin salat sunat dua rakaat. Setelah salat sunat dua rakaat, sidin berselawat tiga kali kepada Nabi. Ya Rasulullah, ya Allah, ulun berselawat kepada Rasulmu, ya Allah, berikan solusi, berikan jalan keluar, ya Allah. Kada sampai 5 menit, orang mangatuk rumah sidin. Dibukai, ternyata seorang dokter ternyata. Jar dokter itu, "Bu, mana anak pian nang sakit, Bu?" "Ini." Disuntik, berikan obat, panasnya turun. Dokternya kada mau bulik. Kenapa kada mau bulik? Karena dokternya mahadangi duitnya, dokternya. Jar dokter, "Mana duitnya, Bu?" Langsung menangis nih seorang ibu. Jar ibu tuh, "Itu dokter, ulun jangankan maubati anak ulun, manyuruh pian ka rumah nih kadada, mangiau pian ka rumah kadada, memanggil pian menyuruh ke sini pun kadada. Kenapa pian masuk ke rumah ulun?" Nah, jar sidin nih. Akhirnya dokternya pulang menangis. "Wahai ibu, ulun ikhlaskan dunia akhirat suntikan dan obat-obatan tuh untuk anak pian berataan. Ulun ikhlas." Ternyata nang memanggil dokternya orang subarang rumah sidin, anak sidin tuh garing jua. Dokternya tersalah masuk ke rumah sidin nih. Maka sudah tasuntik-suntik. Kenapa? Kekuatan berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah menghendaki. Salah masuk selawat. Nah, jadi selawat ini luar biasa. Berkahnya luar biasa berselawat. Melembutkan hati itu selawat. Di Kandangan tuh. Mohon maaf, sidin ni orangnya pangarasan, pangarasan. Bila dibalap kakanakan basepida, balap sidin. Bila dibalap kakanakan, balap sidin. Kada mau kalah sidin, balap sidin jua. Pas dibalap kakanakan, balap sidin. Jar kakanakan, "Kai, hati-hati kai, kita ni turun gunung, di bawah tu ada tiang listrik. Pian mun salaju-laju kalu pina tarumpak tiang listrik. Karena kai ni pangarasan, napa jar kai, talihai aku basapida pada ikam." Kada sampai semenit, maragum kai kana tiang listrik ni. Jar kakanakan, "Napa tia pian kai, kada maasi kami tagur." Karena kada mau kalah, apa jawaban kai? "Ikam kada tahu kakanakan ai. Aku tangah 2 bulan jar kai nah, maunting tihang ni nah kada mau kana jar kai nah. Alhamdulillah kana hari ni aku." No, daripada kada handak kalah. Akhirnya dagu talimbah gigi rapai. Ini jua kisah kada bujur jua nih. Dengan apa melembutkannya? Sallu ala Nabi, perbanyak berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.